Hey, evening. Good evening. This is the last meeting for October. Last meeting for October. We still have 2 months to go. Okay. You feel like this is too long? You want to finish it already, right? I know you felt like it, but there are a lot to do, right? Throughout this trimester. And as I mentioned, I will bring you to your group and you will spend more time on your reading and then putting it in your life development reading summary. Okay. That would be something that I would like you to do most of the time, but I will check into your room one after another. So let's plan for it. Okay. So how many of you are here in the room? There are 4 rooms that I'm going to create. And each of your room, you will get into your room. I will assign your room accordingly. Okay. Do you have any questions so far of the assignment that you are doing and Yes. you're reading? Today we'll be just doing assignment day. It's not assignment day. You have to have a group meeting in your To discuss, right? to Discussion. discuss. Yeah, discuss. Mm. Right. So we have to Yes. do like before, right? The same. Yeah. If you do not have any report yet, then there's nothing that I will going to listen from you. Okay. But Okay. if anyone's ready, then we will start your presentation. Okay. But if you are not ready yet, then we will start your presentation starting the first week of November. Okay? Okay, because I was preparing for the first week of November. Okay. So if you are preparing for the first week of November, on Wednesday of November, then that will be the first presenter will present on that day. Okay? Okay. Right? Be ready. Be ready for it. Okay? Right? Mhm. Let's create you for full group and I will assign. So Peter, okay, based on the assignment that we have, David and Peter Daya, right? For the first, David will go up to 1, and then Philemon will move to Philemon the second, right? Philemon, second, yeah, second, and then Georgia will to the second, and Mayo will go to the last. I think the last group. Yes. Sir, put me for the last to do anything because some evening I come home late. Who? Some evenings I come in late. Okay. So best anything I'm gonna do, let me be the last person to do it. For presentation. Yeah. Okay, sure. And Philemon and you will divide it in one of the week, okay? So Okay. you present it later, but if Philemon would like to present it earlier, that's fine. If you want to wait until the later day, the later Mhm. week, then that's fine too, okay? Okay. Yeah, as of now, we do have David and Peter Daya and Georgians and Philemon, Lapai and William, and Mayo. You don't have your friend here. Yes. Who is supposed to be your friend? It's a lifetime. Peter Laitan Is is that not right, huh? here. Yeah, and Caleb is not here. Peter Laitan is coming. Do you know? No, He's not coming. it's coming yet. Yeah. Okay, right. So let you discuss within What's that? within
60 minutes Tôi or chưa cần là tụi lại. let's you discuss the night like 80 minutes, right? And then I will come to your room to follow up with your discussion, okay? Okay, so join your class, your small classroom and talk about it, okay? Hey, Georgian, before you left, because your payment, okay, I will have to explain to you. Participant.
ဆရာတို့တယောက်သေးပဲလား အော် room မှာကျွန်တော်ပို့လိုက်မယ်နော်အားလုံးကျွန်တော် room ထဲမှာပို့ခိုင်းတယ်ခင်ဗျာဟိုဟာ room 4မှာပို့မယ်နော် အော်ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့အရင်ကျွန်တော်ပို့လိုက်တာ အောင်ဆုံးကြိုက်ကြတယ်ဆိုတာ Okay ဆိုတော့အဓိကအရေးကြီးဆုံးကဒီခင်ဗျားတို့ reading ကများတယ်ပေါ့နော်များပြီပဲဒီ reading ခင်ဗျားတို့နေရောက်က share လုပ်ထားမယ်ပေါ့နော် share လုပ်ထားမယ် share လုပ်ထားပြီးမှဖတ်တဲ့topic chapter နှစ်ခုရရင်နှစ်ခုစီပေါ့နော်ဒီဟိုပါပေါ့ report လုပ်တဲ့အခါမှာလုပ်မယ်ဒါပေါင်းလိုက်မယ်ပြန်ပေါင်းလိုက်မယ်ပေါ့နော်ပေါင်းပြီးမှ document တစ်ခုနဲ့အပ်ရှိခြင်းတယ်အပ်တဲ့အခါမှာပေါ့နော်ဆိုတော့ခင်ဗျားတို့နှစ်ယောက်ဖွဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်တည်တံ့စီမှာပဲနဲ့ပေါ့နော်1 2 3 4 chapter 4ခုစလုံး5ခုစလုံး6ခုစလုံးပေါ့နော်အဲ့ဒါဒီ report 1 report 2 3 4 5 6အဲ့လိုမျိုးအပ်စီခြင်းတယ်နော်ဒါဆိုရင်တော့မှတ်ပြီးတဲ့အခါမှာနေတူနေမြရမှာဖြစ်တယ် ဥမာဟိုကျွန်တော်ဥမာဘောကျွန်တော်တို့နေရာဥမာတော့ကြည့်ဥမာဆိုတော့ဖတ်ရမယ့်ဟာကကျွန်တော်တို့နေရာကပါလဲဆိုဒီနေ့ဆရာပြောမှကျွန်တော်က the Greek heritage ကနေစားရမှာနော်အမှန်နော်ဟို ဒီမှာကျွန်တော် arrange လုပ်ထားတာက အေး ဒီမှာ historical မှာဆိုရင်ပရမအပိုင်းပီတာဒီထိဖတ်မယ်ပေါ့နော်ဒီ ဒီတာကဟိုအထိဖတ်မယ်တ own testament ထိဖတ်မယ်နော် ပြင်ခင်များဒီနေရာစပြီးဒီထိဖြစ် ကျွန်တော်အဲ့လိုမျိုးဟိုတနေ့ကကျွန်တော်က ကားလက်ပါနေပြီးမှကျန်တာကျန်တဲ့လေးကိုဖတ်မှာ ကျွန်တော်နာမည်ဆုံးတဲ့နေရာကနောက်ဆုံးနော် ဒီမှာ ကျွန်တော်အဲ့ဒီနေစားပဲစင်ပြတော့အဲ့ဒီကနေအတကုံဖတ်တာဒီမှာ ဒီအောက်ပိုင်းနဲ့တကုံဖတ်လား မဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒီကျွန်တော်နာမည်ပါလားRenasis လားအဲ့ဒီကနေစားတယ်လို့ထင်တာတော်သေးတယ်ဟိုအောက်ကမဖတ်နိုင်သေးလို့အဲ့ဒါဖတ်တာနဲ့ ဟိုဆရာနောက်ဆိုတော့ကိုအောက်ကဟာမဟုတ်ဘူးလား ဒီခင်ဗျားဖတ်မှာကဒီအစ ဆရာကဟိုဘက်ကနေပဲ history and historical method ကနေစားရမှာ Okay history အားလုံး history ဒီဖတ်မယ် ဟုတ်တယ် in the Old Testament နဲ့အဆုံး ကျွန်တော်က the Greek heritage ကနေဟိုအောက်အထိ Okay heritage နံပါတ် ဒီ Renaissance ဆရာပြောတာဆရာပီတာကျွန်တော်ပြန်ပြောတာမှန်တယ် ဟုတ်တယ် ကျွန်တော်တော်သေးတယ်ဟိုဘက်အောက်ကမဖတ်နိုင်သေးလို့အဲ့ဒါဖတ်တာနဲ့စတယ်ထင်တာ ဒီဟိုကားလက်ပါနေပြီးမှဒီ reformation ကနေပြီးမှဒီထိဖတ်မယ်နော်နောက်ဆုံး point to ponder ကြတော့အများအားဖြင့်သူကခြုံပြီးမှပြောထားတာဖြစ်တယ်နော် assignment ကြတော့ဘယ်လိုလဲဆရာအခုနပြောတာကျွန်တော်ရဲ့ assignment လုပ်မလား presentation မှာပဲလုပ်မလားဘယ်လိုလဲ ဒီ life development ဒီ form အတိုင်းလုပ်အောင်မှာဖြစ်တယ် okay တခုအဲ့ဒီဥမာ the Greek heritage လက်ဒီ form အားလုံးဒီ form ရဲ့အကုန်လုံးမှာပဲ ခင်ဗျား၄ခုလုပ်အောင်မှာဖြစ်တယ်နော်အစအဆုံး၄ခုလုပ်အောင်မှာဖြစ်တယ်ဒီလို form နဲ့ assignment ၄ခုအပ်ရမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့စာမျက်နှာကဘယ်လောက်ဖြစ်မလဲဆိုတော့တစ်မျက်နှာနှစ်မျက်နှာသုံးမျက်နှာဆိုတော့သုံးလေးတွေ12မျက်နှာရှိမယ်ဟုတ်နော်ဒါဆိုတော့ဟိုမှာဗာလဲဥမာကျွန်တော်အခုပထမဆုံးဖတ်ရမယ့်ဥပမာကဗာလဲ the great ဗာလဲ the Greek heritage နော် heritage ကheritage ကအဲ့ဒါတခုလုပြီးဆိုရင်ဒီ life development မှာပဲအားလုံးထည့်ရမှာသူကန်တာနဲ့တူနော်မတူကန်တာနဲ့တူထည့်မယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုအောက်ကတစ်ခုသွားဖိုင်လေအဲ့ဒီတိုင်းပဲပြန်အားမှာပေါ့ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒီတိုင်းအားရမှာဟုတ်တယ်ဟုတ်ကဲ့တဘောပေါ့တခါတည်းဒီ chapter ၄ခုဒီမှာရေးဖို့မဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါကျွန်တော်အဲ့လိုမျိုးမေးချင်တာဟုတ်ကဲ့ရပြီကျွန်တော်ရှင်းပြီဒီတိုင်းမှာဟုတ်ကဲ့တခုနဲ့ရေးရမှာဟုတ်ကဲ့ကောင်းချင်တစ်ခုကိုဒီ light development ကနေတစ်ခုအကုန်လုံးထည့်ရမယ်ဒီဟိုလေးခုမှာနောက်တစ်ခုပြန်ဖတ်တဲ့ဟာလည်းတစ်ခုပါနော်ဟုတ်ကဲ့ရပြီချီဆွဲတာလေးပဲတည်ချင်ဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးမြအများကြီးချီးဆိုတင်တယ်မရှင်းမှာဆိုလို့လဲကျွန်တော်တန့်စီဝင်တာပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ကောင်းပြီနော်okay လာ80ကျွန်တော်ဆရာနဲ့ပီတာတော့ကျွန်တော်ပြန်လုပ်တော့မယ်80 minute ပေးထားတယ်လာဆွေးနွေးကြပါအဲ့ကျွန်တော်တို့တစ်ချက်ဝင်လာဟုတ်ကဲ့ဝင်နေဆရာကြတယ်
Okay ကျွန်တော်တို့အများအပြားမရှင်းတာရှိခဲ့လို့ရှင်ပေါ့နော်အဲ့မှာ Oh, chapter 2လုပ်ပြီးဆိုရင် life development reading summary form တခုသုံးမှာဖြစ်တယ်နော်ဟုတ်ပြီနော်ဆိုတော့ဒီအများတို့ရဲ့ assignment ဆိုတော့နော်ဒီမှာ Old Testament တခုစီလုပ်မယ် New Testament David က Old Testament ဦးစားပြီးလုပ်မှာပေါ့နော်ပြီး okay. New Testament Peter လုပ်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်တော့ January စုပေါင်းပြီးမှလုပ်မှာဖြစ်တယ်လုပ်တဲ့အခါမှာဒီမှာ Old Testament Life Development Reading Summary မှာကျွန်တော်တို့ဟိုဟာ form ဒီတစ်ခုသုံးမယ်ပေါ့နော်ပြီးလို့ရှိရင်တော့ဒီ New Testament မှာလည်းပဲ Peter ဒီ form သုံးမှာဖြစ်တယ်ပြီးရင်တော့နောက်ထပ်ပေါ့နော် integrated model မှာတော့အတူတူလုပ်လိုက်ပေါ့နော် conclusion နဲ့ point to ponder အတူတူလုပ်လိုက်တော့နော်အဲ့လိုပုံစံဖြစ်မယ် okay Okay. မရှင်းမှာဆိုလို့ ဆရာကျွန်တော်တို့တရားနဲ့တရားရှင်းလို့ရအောင်လုပ်လို့ရလားဒီ Zoom နဲ့ဒီအခက် ဘယ်လိုလုပ်အဲ့ဒါကဘယ်လိုလုပ်ရင်ကောင်းလဲကျွန်တော်လုပ်ကြည့်မယ်နော် ခုနရှင်းတော့မရဘူးဖြစ်သွားတယ် share လို့မရဘူးဆိုရင်share ဒီကပေါင်းလို့တဲ့ခါမှာအဲ့လိုရှင်းမှကျွန်တော်တို့ share မှာပိုကောင်းမှာနော်ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီနှစ်ယောက်စလုံး share လို့ရအောင်ဘယ်လိုလုပ် allow right to come ဟုတ်ကိုဆရာဟုတ်လေ ဟုတ်ကိုအကုန်လုံး all ဟုတ်ဆိုပြီးတော့လေ host လို့ရသလားဆိုမှလုပ်ကြည့် အဲ့မှာရှင်းမယ်အောက်မှာရှင်းလိုက်မယ် all participant မှာ all ဆိုတော့ all အဲ့မှာနေလိုက်လို့ရှိရင်တော့ရမှာတယ် ကျွန်တော် Segment လို့တာတယောက်တည်း segment လုံးရပါတယ်နော် စမိကမလို့တူလေရှာကျွန်တော်တို့ Oh လုတ်တဲ့အချိန်ကြရင်လေ okay ကျွန်တော်အဲ့ဒီ group ဒီ breakout room လုပ်တဲ့အခါမှာဘယ်လိုလုပ်လဲမသိတော့ဘူးဘယ်လို host လုပ်ခိုင်းတယ်လဲတော့မသိဘူးဟိုမှာအားလုံးမှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ host ခွင့်ပေးလို့ရှင်တော့ရတယ်ဘာကြောင့်မရလဲမသိဘူး ဘယ်တော့မှမဟုတ်ပဲနဲ့အောက်မှာပဲမင်းကနေပဲ all participant ပြီးတော့အဲ့လိုကလေးလို့ရှိရပါ allow to multiple pin ကျွန်တော်တို့ဖက်မှာရောရှိလားအဲ့လိုမျိုး allow ဆိုတာတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ pin နဲ့ဝင်ခိုင်းတယ်ကျွန်တော်က share ကိုနေတာလိုက်တာနဲ့ဟိုပေါ့ who is not all share for this meeting နဲ့တော့ဟုတ်ကခုမပြုတ်ပေါ့အဲ့လိုပဲပါလာတယ် ကြောက်လည်းမသိဘူးကျွန်တော်ထွက်ကြည့်မယ်ခင်ဗျားတို့အနေနဲ့ host လုပ်လို့ရသလားမသိဘူး ထပ်ပြီးတော့အဲ့ကနေ open လုပ်ကြည့်လိုက်ပါခုနကပြောတယ်နော် It's okay Yes. Yes, sir. So you were saying something before I switched over, but I do it so fast. yeah so do you have any questions regarding the reading No, sir. So far, no. We just do our own part. okay right okay then enjoy your reading okay ဒီမှာရေးလိုက်ရေးပေးမှတူ ကြလားတမီကြလား ဟုတ်ကဲ့ဆရာအခုကျွန်တော်တို့ဥမာချင်းစကားပြောအဲ့ဒါရှင်းပြအခုကျွန်တော် general definition ကိုကျွန်တော်တို့ပြောနေကြဆရာကြီးဆရာဘူးလဲ okay ကောင်းပြီမရှင်းတာလောက်ရမယ့်ပုံစံတော့သဘောပေါက်နော်ဟုတ်ကဲ့ဆရာအခုတစ်ခုကတော့ဆရာကျွန်တော်တို့ဟာလေ9ခုဆိုပေမဲ့နောက်ဆုံးကဟာတော့ဆရာကျွန်တော်အဓိက main က question ပဲဖြစ်သွားတယ်ဆရာကျွန်တော်အဲ့ဒီ subject ထဲမှာလေဆိုတော့အဲ့ဒါလုံးဆရာမလို့ထင်တယ်ဆရာအဲ့ဒီနောက်ဆုံးပိုင်းတော့အများအပြားဒီမျိုး discussion မှာပေါ့နော်
discussion မှာဒီ section ပေါ့နော်ဒီ section တစ်ခုလုံးခြုံပြီးမှသူတို့ဒီ question တွေဆွေးနွေးရမယ့်အချက်တွေပေါ့နော်အဲဒီကနေပြီး ဟုတ် မှ ကဲ့ တွဲထုတ်ပြီးမှသူတို့ဒီဟိုလို့ပြောမလဲဆိုတော့ issue and question မှာပေါ့နော် issue and question မှာအထောက်အကူဖြစ်မယ်လို့ထင်တယ် ဟုတ်ကဲ့ဆရာဟုတ်ကဲ့ Okay ဟုတ်တယ်ဆရာ Okay ဟုတ်ကဲ့ ကောင်းပြီနော် ဟုတ်ကဲ့ဆရာ Okay how is going Just about to find the answer and we come back. Okay yeah it's almost time so we only have 20 minutes more to go but if you would like to be back in your room that's fine but I think it's better to be back here Yeah, it's all right. see how is going the progress of your classes or your assignments that will be the plan right okay so when you discuss like your topic your chapter it helps to think a little bit better than thinking by yourself right it's helpful Yes, helpful. Mhm. Yeah so far were you able to come up with your main ideas for the chapters that you read Well, for me, no. I just still reading it. Some of them I don't understand, it? so I have to read again. Okay I think I have a lot of reading. yeah you have to read it again and again Yeah. I am sure during weekdays you might not have time to read so it's good for you to read this time to make sure okay Yeah. and you're supposed to read at home read during your the days like you have to set aside of time for reading okay Well, Philemon is fine, I think. He doesn't have any kids, so he has a lot of time. I don't have kids, but I have all work. I work every day, you know. It's not fun. It is hard to get main idea for my assignment because I read before is about Socrates, Socrates, Einstein, Plato, Aristotle. Yeah, these are very difficult. It is too all the hard. philosophers right Yes. Yeah, these are my assignment. I yeah didn't understand anything. Nothing. yeah But I read more and more. yeah for sure Because I read before about Einstein and Plato in what's that? Aristotle. So I read before in Burmese translate. okay I don't like that book because I don't understand. yeah So for example, so this like for me that main idea. So I can go with the teacher in the Bible education. So like this main idea we can give, right? So the Old Testament, what's the Old Testament main ideas in general? Creation. This is okay. So to meditate the Torah like the Ten Commandment. For example, I can get like this, no? Okay. Torah. Okay. So based on the reading, like your Old Testament will
will have a core concept in it. Mm. So you have to have an alignment with your main ideas of the Old Testament and the core concept in it. Then you have to have your own application later on. So that's how you have to come up with. Okay. Of course, Okay, we need, there's yeah. the whole chapters that written in it. Okay. Right? All are important, but you have to figure out. You have to find out what is the real main ideas in it, right? Now also for New Testament, the same thing. Okay. And you will figure out, at least you will be able to discover something out of it. So this is the exercise that you need to seriously look into the books that you are reading. Okay. Oh, Plato. Like Yeah. Simon, you are dealing with all philosophers, and what what are those, philosopher main ideas of finding? Mm-hmm. Is it all about searching for meaning or searching for something, right? They are looking for something. Let's say some will be looking for values in life. Some philosopher will be looking for kind of ideas in life, you know. So there is each of them look for something. So you have to look for that that kind of thinking that Mm. they have, and you have to compile it in one Mm. main idea. Okay. So, for example, New Testament is like the every book is different main idea, right? So every the book, so choose just one idea or the whole New Testament. Yeah, So the whole New Testament. When you read the whole New Testament, of course there are core concept in it, okay? Section in it, but all New Testament has one direction, and you have to find out what's the main ideas of writing about New Testament, and you will apply it in education context, right? yeah. Mhm. For Of course, example, in the process, you will have your core concept, and then you will have issues and question, and you have significant code. Then at the end, you have your own application for yourself, for family, and the church or the workplace. That's how you will going to integrate on your reading. Okay. so the now I when I read the New Testament, I choose I got five main idea. For example, like Jesus is Jesus Christ is the center of God, Okay. and then number two, main idea. The main idea always I have main idea for five idea. For example, the salvation is by grace through faith. The Holy Spirit empower us believer. The church is community of the kingdom and a hope for Christ return. For example, like that, right? Like this, you mean? So you have in your reading, Mhm. you have your let's say, let's look at it.
let's look at it here. Biblical foundation use, it's will be the first. Okay, so let's pull it out, okay? All right. Testament. New Testament. Page, what page is it? Page 35, 40? Page, I don't see the page number here. Yeah, I think starting from page 30 something, right? I For, don't see the for page. somehow on the electronic, Yeah, we don't have a page. right. Doesn't really have. Oh, 35, yes. Electronic, yes. No, Page if 35, you yeah. look at it, page 35 or so, right? Yeah. Okay, here is starting the New Testament here, right? Yeah. So you read about it, Matthew, and go on and on Luke and Corinth, Ephesians, Colossians, and Philippians, right? And then John. So they put it in Hebrew, right? Yeah. And then integration. So up to here, right? Yes. So he covered several of them, not by book by book, but it's covered by content, right? It's content, right? So when you look at it, the whole thing from starting from Matthew, Luke, don't even talk about Mark and others books in it, okay? So starting from here, New Testament. New Testament, as was the case with Hebrew scriptures and Old Testament, provide varieties of insight regarding the task of teaching the faith. Okay, so what really mean here? What she's talking about? So you have to, if you read it from here, you will probably find out the main ideas in this paragraph. Okay, so that's how you read. Okay. So figure out what is talking about here. Okay. And Matthew, Luke, Corinth, and then Colossians, Ephesians, Philippians, and Hebrew, and John. Those are the core concepts. So they put in a core, okay? Put in the core. But the main idea is coming from the first paragraph. Oh, okay. Okay? Oh, okay. That's how you look at it. Okay? So these are the core concept. The first core concept is sharing vision mission. Okay, this is the core concept. Actually, that's already been highlighted in the chapters. Has been highlighted in it. So you have to pull out. You have to pull out the core concept. And but the main idea is you have to look at it in introduction. Mostly in all the chapters, they put the main ideas in introduction. Okay. Right? Yes. So that, okay, now you are learning how to read the book, okay? How to read the book. So the content is always there, right? Okay, so you are not simply reading the book, but you have to look for the main ideas and the core concept and put it in diagram. Then it will make it simple. It will make it simpler for you to read it, okay? And then you pull together the ideas that you get it from core concept. What does really mean? And you have to align with your main ideas. And after that, after you put together the main idea, the core concept, and you put in diagram, then now you have a question. So why
You have to ask why, what, all kind of question in it. And you will probably find the issue in the first core concept, second core concept, third core concept, and fourth core concept. Probably that you will have in the New Testament about 5 core concepts. The same thing in the Old Testament. Okay. Right. So you get some ideas. Yeah. To get into your reading. Okay. And you don't have to, you don't. When you read the book, you have to find the main ideas and the core concept. It's not the whole thing, sentence by sentence, verse by verse, but you have to look for that core concept and main ideas. And you put it in a short form and write it down, okay? And then pull it out. All you have to pull out, okay, now you got it. How the author put together in your chapter, okay? Right? Yeah. No, Yeah. okay. Right. Okay. So at least you get the ideas. It's similar to other chapters too. Philosophies, history, all kind of theology, all the same, all still the same, because the author put in that way. Okay. Okay, no, I got it for me. I did. Yeah. The first we read, a lot of many pages, right? We read Many all, pages. and Yeah. then, so I confuse it already. Which one is me? ID? Yeah. You have to pull out. You have to pull out all the core concept, and because in the Old Testament for David, Yeah. you have you all lined up, all lined out for you, lay out for you. Okay. So when you go to the very beginning, let's go back here. Book of Deuteronomy. So this is the whole lot here. Education in the Old Testament. Yeah. So that's how they put together. Okay. Oh, yes. So the core concept and then the main ideas are there. Education in the Old Testament. Focus on educational agent. So you look at it, the core concept and how they align to each other. Right? Okay. So this is all the core concept, main ideas are up here. It's already laid out for you. Okay. And then what you have to find out is that people, nation, prophet, priest, all aligned with who are the educational agent. So you have to find out in the Old Testament. So you keep on reading it here. So book in Deuteronomy, he's talk about education, how to teach, how to love, how to fear and serve the Lord, how to teach God's command in Deuteronomy. And who is the agent here? So you have to Yes. find for it. Okay. Have to find for it. Then after that, you will go on, and you will have the next thing. Psalm 78. So who is the agent here in Psalm 78? So you have to find for the agent. Nehemiah. You want to read about it, Nehemiah? Who is the agent here? So you have to find educational agent. And wisdom literature. Who is the agent? And prophetic literature. That's it, right? Okay. Yeah. So that's how you're going to read. Let's look at it, Simon. What is the page that you are reading? Probably
yours will be the later part. So let's say page 80. Page. Okay, madam. 8. Okay, this has to be more than that. Yeah, that's Page 138. 128, right? Yeah, 138. 138. Oh, 38. Okay. Uh-huh. So let's go to 138. Probably go again here. Historical Foundation, chapter 4, right? So Yes. Peter and you start reading from here, Historical Foundation, and then historical method. What is the main ideas of history anyway? Where's your phone? No, No, I needed to check the weather. check. That's all. That's all. I know you'll check. Bruno is watching phone. In your understanding? No, I start the Greek heritage. Okay. Yeah. The Greek heritage. That move down probably 150. Old Testament 151 or something, right? This is for Peter Lightang. Yeah, starting from here, right? Oh, not here. Yeah. Here, early Christianity, Oh. Middle Ages. You're still reading it, you know? Okay, Renaissance. Yes, yeah, this end. Is the end here? Okay. Yes, end here. Have to go back. The Middle Ages. And page. The Christianity. Yeah, page 138. Yeah. 138. Okay. Yeah, page. Yeah, up. Greek heritage, right? It's starting. Yeah, Greek heritage. Yes, start here. So the Greek heritage, when you talk about Greek heritage, those are part of your history, but the Greek heritage you have to look for what does it mean by Greek heritage. So the Greek thought and the Greek way of intellectual heritage is dependent on, what do you think? But Socratic, like all philosophers. All philosophers. What do you think? Greek has. It is hard to understand. I think this. Educational thought and practice reflect distinctive feature of the Greek intellectual heritage. Okay. So their intellectual heritage is based on what? So you have to look for it. Intellectual heritage. Let's in the general term. Like in general term, what does it mean by intellectual? What does it mean by, okay, in Burmese, pinyatat? Who is intellectual? Who is pinyasi or pinyatat? Who would be? Let's think of it. Aro wa pinyatat tayaw, pinyashi de lu tayaw. Solution ဘယ်လိုဆုံးဖြတ်လဲ Man long sum phat un hok ne ne long ta ne sin sa chuno le lu na le. Feeling ne sum phat be ne ma tu do below critical thinking what me to a chat for my facts. Okay. The great intellectual heritage ပေါ့နော်သူတို့အမွေအနှစ်အနေနဲ့ရလာတာကပညာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီပညာတတ်တယ်ဆိုတဲ့လူတွေကဘယ်သူလဲတွေးခေါ်တတ်တဲ့လူတွေတွေးခေါ်တတ်တဲ့လူတွေတွေးခေါ်ပညာရှင်တွေကနေပြီးမှဒီလိုတွေးခေါ်ခြင်းဟာဆိုရင်သူတို့ဒီလိုတွေးခေါ်တတ်တဲ့လူဆိုလို့ရှိရင်တော့ပညာတတ်လို့ခေါ်တာပေါ့နော်တချို့တွေကမတွေးခေါ်ဘူးလေမစဉ်းစားဘူးပေါ့ critical thinking ရှိတဲ့လူတွေလို့ပဲကျွန်တော်တို့ တနည်းအားဖြင့်ဆိုလို့ရှိရင်
critical thinking ဖြစ်မယ် ကောင်းတဲ့လူနော် အဲ့ဒီ critical thinking အပြင်ကျွန်တော်တို့ဒီဘာအတွက် critical thinking တချို့ဆိုရှင်တော့လူဆိုးဖို့ရန်အတွက်မျိုးစဉ်းစားနေရှိတယ်တချို့ကအကောင်းစဉ်းစားလို့ရှိမယ်ပေါ့အဲ့ဆိုရှင်တော့ဘာနဲ့ဆုံးဖြတ်ထားလဲ Socrates ကနေပြီးမှ virtue နဲ့သူကဆုံးဖြတ်ထားတယ်ဟုတ်တယ် virtue နဲ့ဟုတ်တယ် virtue နဲ့ဆုံးဖြတ်ထားတယ်ဟုတ်တယ်သူအဲ့ဒါလေးရေးထားတယ် ကနေပြီးမှ okay ပညာတတ်ဆိုလို့ရှင်တော့ virtue ရှိမယ်သူ့မှာအကျင့်ဘယ်လိုvirtue ဟာဆိုလို့ရှင်တော့ကျွန်တော်မြန်မာလိုဘယ်လိုပြင်ထားလဲမသိဘူးအတိပညာဘယ်လိုလဲသူပါတာပြန်တယ်ဒီပညာပဲဖြစ်ဒီပညာနဲ့မပြီးဘူးသူ့အကျင့်စရိတမှာဟိုကစိနေသဘောထားကိုသူပြောထားတယ်ဆိုတော့ okay for those who had intellectual then those people had a kind of attitude စိနေသဘောထားရှိတယ်စိနေသဘောထားကိုချင်းတရား ကိုချင်းတရားကောင်းပါ virtue ကိုချင်းတရားဟုတ်တယ် behavior behavior တရားသူတို့ ethic နောက်ဆုံးမှာ ethic နဲ့ဆုံးဖြစ်တယ် okay okay then what will be so the Greek heritage is on virtue okay virtue yes was a virtue right so you have to figure out what does really mean for a Plato definition of training excellence in your own work so the excellence is something or of justice or those are something that we have to come up with the kind of a comprehensive meaning in it okay so that will be part of the Greek heritage that you have to come up with the ideas okay so we have to comprehend it in one thinking one ideas so all we end up metaphysics what question is what is Burmese I don't know what it mean which one ပမာလို့ဘာလဲ metaphysical လားအဲ့ဒါဘယ်လိုခေါ်လဲမသိဘူးနော်ပမာလို့လက်မတည်ဘူး metaphysics ဆိုတာကအဲ့ဒါဒီစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာပေါ့ကျွန်တော်ဒီမှာရေးထားတာဟုတ်လားmetaphysical question လို့ဒီမှာကျွန်တော်ရေးထားတာကျွန်တော်မဖတ်တဲ့နားမလဲဘူးအဲ့ဒီရဲ့သူတရားစာပိုက်ထင်းတယ်တာတရားစာပိုက်လောက်မှာပေါ့တာတရားစာပိုက်အစမ်းသူအဲ့ဒါရေးတာကျွန်တော်နားမလဲမြန်မာလူတဲ့နားမလဲသူက play သူကရေးထားတာ representation နည်းနည်းလေးအောက်အပေါ်တက်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီမှာအဲ့နောက်အဲ့ဒီဘာလဲဘယ်လိုခေါ်လဲအပိုက်တေးနေတုံးပိုက်မြောက်တုံးပိုက်မှာဒီဟာရဲ့တုံးပိုက်မြောက်မှာအဲ့ဒါပါပြောလဲမသိဘူးကျွန်တော်အဲ့ဒါပမာလို့လည်းမသိဘူးနော်ဟိုမှာတော့ချီအဲ့ဒါအခုထင်နေတာဟိုနာမှာနောက်ပေါ်နည်းနည်းပြန် up here proper in contract contract play do အဲ့ဒါပြင်ပဲလေအဲ့မှာရှိသေးတယ် therefore they stress metaphysical question အဲ့ဒါဘာလဲမသိဘူးအဲ့ဒါဘာပြောလဲမသိဘူးကျွန်တော်လည်းတီးွားအခုနလုပ်တယ် highlight လုပ်ပြ okay so
the Sophists advocate use of reason and belief. Okay. အကျိုးနဲ့အကြောင်းနော်အကျိုးကြောင့်ရှိ reason အကျိုးတော့ reason တော့ဘာကြောင့်ဖြစ်တယ်လဲပေါ့နော်ဘာကြောင့်ဖြစ်တယ်လဲဆိုတာယုံကြည်တဲ့အခါမှာပေါ့နော် Okay ကျွန်တော်တို့ metaphysics ရဲ့solution အဖြေတစ်ခုရှိတယ်ဆိုပါတော့နော်ဒီမှာပြောတာက metaphysical question were beyond solution ဖြေရှိတယ်အဖြေရှိပြီးမဲ့လည်းပဲအဖြေဆိုတာဘယ်လိုနည်းနဲ့ရတယ်လဲပေါ့နော် Okay ကျွန်တော်တို့များအဖြစ်တင်ချာမှာ mathematics မှာအဖြေဆိုတာကတွက်ပြီးမှတင်းနဲ့တစ်ပေါင်းရဲ့နှစ်နဲ့ပေါင်းဒါလွယ်တယ်ဒါပေမဲ့ဥပမာ justice တို့တရားမျှတမှုဆိုတာမျိုး Tomorrow's gonna be very ဟုတ်ရင် rainy. No, no. ဒါမှမဟုတ်ရင်အဖြေတစ်ခုခုပေါ့နော်ရှာတဲ့အခါမှာအဖြေရဲ့ beyond ပေါ့နော် beyond solution မှာဘာဖြစ်လဲဥပမာအဖြေတစ်ခုပြီးတယ်ပေါ့ Open the door. အဖြေကတကယ်မှန်သလားမမှန်ဘူးလားဆိုတာဘယ်လိုဆုံးဖြတ်မလဲအဲ့ဒါက metaphysics ဖြစ်တယ် Okay, okay. Uh-huh. Okay let's say ကျွန်တော်တို့မြန်မာလိုပဲရှင်းပြအောင်နော်ကျွန်တော်တို့ဒီအဖြေတစ်ခုရတယ်အဖြေတစ်ခုရပြီးမဲ့လည်းပဲကျွန်တော်တို့အရွေးတဲ့ပုံမှာလဲမို့တည်တာပေါ့နော်ရွေးတဲ့ပုံမှာလဲမို့တည်တယ် Okay မှန်တယ်အားလုံးကသဘောတူတယ်အဲ့ဒီအဖြေကမှန်တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ဒီအဖြေမှန်ကြောင်းတက်တည်ပြနိုင်ဖို့ကလိုတယ်အဲ့ဒါက Okay ဟိုမှာမယောကနေပြီးမှအဖြေမှန်ပြောတယ်ပီတာကလည်းဒါမှန်တယ်လို့ပြောမယ်ရောက်တောင်းအနေနဲ့လည်းဒါမှန်တယ်လို့ပြောမယ် Okay ၃ယောက်စလုံးကနေပြီးမှမှန်တယ်လို့ဒီအဖြေမှန်တယ်လို့ပြောတဲ့အကြောင်းရင်းပါဒီအဖြေရပြီးတဲ့အခါလေရလတ်ပါရှိတကယ်လို့များရလတ်ကအားလုံး proof လို့မရဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါကကျွန်တော်တို့ပြောတဲ့အဖြေကမမှန်ဘူးဟုတ်မလားသူ့ရဲ့နောက်ဆက်တွဲရရှိလေအဖြေရဲ့ beyond solution ပါလေကောင်းကျိုးလားမသိဘူးအကောင်းကျိုးလို့ပုံစံပြောကောင်းကျိုးဖြစ်လဲဆိုအကျိုးပြုအကျိုးတက်ရောက်မှု advantage เนาะ to advantage consequence consequence သူ့ကျိုးရလိုက် Okay အားလုံးမှန်တယ်လို့တတ်မှတ်ထားပြမယ်သူ့ရဲ့ consequence နောက်ဆက်တွဲပါ Okay ကျွန်တော်တို့အချိန်ကစကားပြောလိမ့်မယ်ဆိုရင်မှကျွန်တော်တို့ပြောလို့ရှိတယ်မလားလူတွေကအားလုံးသဘောတူကြတယ်အားလုံးကမှန်တယ်ဆိုမှပြောတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့တကယ်မှန်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူ့ရဲ့နောက်ဆက်တွဲပေါ့နော်နောက်ဆက်ရလက်လို့ပြောမှာရလတ်ဟုတ်တယ်ရလတ်ပြီးမှပေါ့နော်ရလတ်ပြီးမှကျွန်တော်တို့အကျိုးတက်ရောက်မှုရှိလားမရှိဘူးလားဆိုတာအချိန်အားဖြင့်စကားပြောတယ်ဟုတ်လားနော်အဲ့ဒါ metaphysics ဖြစ်တယ်ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူး beyond solution ဖြစ်တယ်ရပြီOkay ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဒီGreek heritage ဒီရဲ့ heritage ထဲမှာသူတို့ဒီကဘာကြောင့်ဒီနေ့ထိတိပံပညာရှင်အများကြီး Greek ပညာရှင်အားဖြင့်ရရှိတယ်လဲဆိုတော့သူတို့အားဖြင့်ဒီနေ့ထိအကျိုးတက်ရောက်မှုရှိတယ်philosopher ဒီအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ထိအကျိုးတက်ရောက်မှုရှိလေOkay ဟိုမှာခရစ်တော်အတိခံတယ်အဲ့ချိန်မှာမှန်တယ်လို့ပြောရလို့ရှိမယ်မမှန်ဘူးဆိုမှပြောရလို့ရှိမယ် Okay မှန်ကြောင်းမမှန်ကြောင်းပြန်ကြည့်အောင်
ဆိုတော့သူ့ရဲ့ဒီခံခြင်းအပြင်လူတွေကဒီဟာကတမန်တရားဖြစ်တယ်ဆိုမှအခုလက်ခံတော့မယ်နှစ်2000ရှိပြီ Okay Okay ဒီလိုပုံစံရှာမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာ Greek heritage အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘာအဓိကဖြစ်မလဲ the consequence ကပိုရေးကြည့်မယ်နော် result ရဲ့ consequence ပေါ့နော် Okay right Okay so transhuman nature human relation which resulted in the belief of relativity of all truth နောက်ဆုံးကြတော့ဒီတမန်တရားပဲရောက်တယ်နော်ဆိုတော့ဒီ philosopher အားလုံးကနေပြီးမှဘာရှာလဲတမန်တရားကိုရှာတာအဲ့တော့ဒီ Greek used the term to refer education culture or social political ethical aspiration Okay ဆိုရင်တော့ဒီဟာ Greek heritage ပေါ့နော် The New Testament ကြည့်ရဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီဟာဒီပြန်ပြီးမှသူရှင်းပြမယ် Greek heritage အကြောင်းပြန်ရှင်းပြတယ်နော်ပြီးလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ education curriculum to emphasize distinctive way of life for God chosen people Christian or identified follower of the way education emphasize teaching about Jesus in every person represented way the truth and the life disciples of Jesus were commissioned to teach others to obey everything Jesus had commanded. Disciple of Jesus were commissioned. ဆိုတော့ဒီမှာပြန်ရှင်းပြတာက okay ခရစ်တော်ရဲ့ teaching ကပါလေခရစ်တော်ရဲ့ teaching ကသူဒီအသက်ဖြစ်ကြောင်းသူဒီတမန်တရားဖြစ်ကြောင်းသူတင်သမျှကျွန်တော်တို့တခုမှမလွတ်ဘဲနဲ့ပေါ့နော်ဒီပြန်ပြီးမှလက်ဆင့်ကမ်းဖို့ရန်ဖြစ်တယ် Okay ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ educational institution မှာကိုတင်ချင်တယ်လို့တင်လို့မရအောင်အဲ့ဒီတမန်တရားလူတိုင်းရှိမှရောက်ရှိဖို့နော်လူတိုင်းသိဖို့ Okay Okay what else is here I think this time is over now Okay you all get what I am trying you to learn right Yes. Learning has to be by yourself I cannot simply like banking it to you you have to have that hand-on learning by yourself so that's called competency-based theological education right competency-based so you have to you know find out the solution by yourself as well so we are all working together okay အားလုံးဝိုင်းဝန်းပြီးမှာပေါ့နော်အဖြေရှာဖွေခြင်းဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်တုန်းကပညာရေးဟာဆိုရင်တော့ဆရာတွေကပြောပြီးမှကျောင်းသူကျောင်းသားတွေကရတဲ့လောက်ပဲဖမ်းပြီးမှလေမရဘူးဆိုမရဘူးပဲအဲ့လိုကိုအားလုံးဆရာဖြစ်နေကြအခုအားလုံးကဆရာဖြစ်တာထက်အားလုံးက learner ဖြစ်တယ်ပေါ့သင်ယူတော်သူတွေဖြစ်တယ်
ဟုတ်ပြီနော် Okay ဒါဆိုရင်လို့ရှိရင်တော့ next month ကြာရင် next month first presentation အတွက်ဒီအဖွဲ့ကနေပြီးမှ ready တဲ့လူအရင်ဆုံးကျွန်တော်နော်ဆိုတော့biblical foundation တော့အရင်ဆုံး presentation လို့အကောင်းဆုံးဖြစ်မယ်ထင်တယ် biblical David foundation David နဲ့ဟိုဟာ အဲ့ဒါနည်းနည်းအာယုံစိုက်ပြီးခဏနေကြ Okay. အားလုံးခဏနေကြအားလုံးအပြင်ဆင်လာမှာပါဆိုရမှာဟိုလူကြီးပြင်ဆင်ကိုအဟိုတရားကမှမပြင်ဆင်လာဘူးစလဲ chapter လိုက်ပဲသွားကြအောင်နော်ပထမအဦးဆုံးအဖွဲ့တွေကနေပြီးမှဒီ November first Wednesday မှာပေါ့နော်ပြင်ဆင်ကြပါနော် Okay. Patient. ဟုတ်ပြီနော်ဆက်လက်ပြီး chapter နဲ့အရင်စပါဦး ငါတို့က Old Testament New Testament ပထမအပတ်မှာနိုဝင်ဘာပထမအပတ် ဟုတ်ကဲ့နော် နောက်တစ်ပတ်ပေါ့ နောက်တစ်ပတ်တော့မဟုတ်ဘူး next week ဖြစ်နေပြီ okay next week နော် okay အောင်ပြီနော် Okay ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးများတင်တယ်ဆ ဒု ရာ တိ ကြီး ယအဖွဲ့တရားဒုတိယလိုက်မှာပေါ့နော် ဒါဆိုကျွန်တော်တို့ဆရာဝီလျံနဲ့ကျွန်တော်တို့ညောင်နောက်ဆုံးပေါ့ next second week ကြာရင်ဖြစ်မယ် second week နော် Okay အားတော်နေရှာလာပါရ ဆိုတော့ second week က theological foundation အကြောင်းမဟုတ်ဘူး second week တော့ Philemon တို့ဖွဲ့ဖြစ်မယ် ကျွန်တော်တက်ဝိဖြစ်မယ်ဆရာ Yeah you နံပါတ်3လေ have to prepare at the နံပါတ်second week of the month ဟုတ်တယ်ကျွန်တော် philosophical foundations ကကျွန်တော်တို့ Yeah တတိယ ကျွန်တော်ဟာဆရာအဲ့ဒီမှာ question general definitions and philosophical questions and modern philosophies of education the choice of philosophies number 3 number 3 So right ဆရာကျွန်တော်က philosophical foundation ကလေဆရာကျွန်တော်နောက်ဆုံးကျွန်တော်အဲ့ဒီ question ကိုလည်းကျွန်တော်အဲ့ဒီ diagram ပုံစံပြန်လုပ်ရမှာလားမလို့မလားဆရာအားလုံးလိုတယ်အားလုံးလို okay အားလုံးလိုရမယ်နော်အားလုံးဆိုရဆိုတော့ရှင်းပြတဲ့ဒီ class ရှိတဲ့နေ့ကျရင်တော့ခင်ဗျားတို့ရှင်းပြမှာနော် Okay ဟိုပါ screen share နဲ့ရှင်းပြမှာလားလို့လား screen share ပြီးမှရှင်းပြမယ်နော်ဒီအတိုင်းခင်မှာအထားမှာပေါ့နော် Okay okay ဆိုတော့နည်းနည်းဟောပေါ့ပြင်ဆင်ဖို့လိုမယ်ဆိုတော့ November 5နော် November 2nd တို့က second third ပေါ့ third မှာပြီးလို့ရှိရင်တော့ဒီ presentation တွေကဒီအဖွဲ့က presentation 1 2 3 4တွေကဘယ်နေ့ဖြစ်မလဲဆိုတော့November 12 ဖြစ်မယ် Okay Georgian and Philemon will present on November 12 then Yao Tong and William will 1 present 2 3 on 4 5 November 19 right November 19 let me check November 19 November 19 Wednesday yes second third is 19 yeah on November 19 okay Yao Tong and then last group will present the presentation on so before Thanksgiving right 26 November 26 okay so November 26 yeah we'll finish up before Thanksgiving we'll present and then we'll have a new assignments okay right yes sir things
That's how it will going to work. Otherwise, we will not be able to finish it. We have to present it based on Tuesday. Okay, presentation day on 12 will be Georgians and Philemon. And Giao Tong and William will present on November 19, and the last group will present on November 26. Okay, this makes sense, right? Yes. Otherwise, we will not be able to finish. So work harder every week. You will have a presentation. For those who are not presenting, you still have time to prepare. But the first group will present it. David and Peter Dyer will present it on November 5. Okay? November 5. Be ready. Yeah. Be ready. Okay? Right? Okay, good. And if that will be